Sobrevivente Komité 12 de Novembru, Mateus Brito Ximenes, mate tanba sofre husi kilat musan iha nia isin, bainhira hetan tiru iha 12 de Novembru, tinan 1991, moras lori tempu naruk, to'o hakotu iis. Saudozu Mateus Brito Ximenes hadomi kiak, moris iha aldeia Guidem, suku Vila Verde, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili, iha loron 16 fulan Maiu tinan 1970, oan husi Vicente Gusmão Ximenes no Elisa Ribeiro Brito Ximenes. Saudozu oan ba dahitu husi maun-alin na'in-haat no feton na'in-tolu. Mateus Brito Ximenes hadomi kiak, hahú forma família ho nia espoza, Paula Luzete Martins, husi munisípiu Dili iha Portugal, nune'e saudozu ho nia espoza kous-oan na'in-rua, feto ida no mane ida, no saudozu mós hakiak nia feton nia oan na'in-rua. Enkuantu iha tinan 2002 to'o tinan 2004, saudozu nu'udar deputadu iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál, no iha tinan 2005, saudozu servisu fali iha Muzeu Rezisténsia Nasionál. Saudozu mós nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál, ho kategoria pensaun espesiál, subsisténsia tinan 8 até 14. Iha sesta-feira, loron 31 fulan Maiu tinan 2024, mais ou menus oras tuku 8 dadeer-saan, saudozu finaliza ninia peregrinasaun iha mundu, no fila hikas ba Aman Maromak nia kadunan santu, no husik hela faluk oan-kiak, família no kolega sira. Prezidente Komité 12 de Novembru em Exercício, Filipe Rodrigues Pereira hateten, matebian nu'udar joven ne'ebé ativu tebetebes iha sidade Dili, iha momentu militár Indonézia okupa ita-nia rai, no matebian mós hamutuk ho sira, hola parte iha asaun manifestasaun 12 de Novembru nian, no sira mós hetan tiru husi militár Indonézia. Matebian ne'e nu'udar joven sira ne'ebé mak ativu tebetebes iha sidade laran, iha Dili, wainhira militár Indonézia okupa ita-nia rai. Hahú kedas nia, halo nia partisipasaun, hahú iha Tasi Tolu, 12 de outubro 89, Amu Papa nia vizita. Depois de ne'e, komesa dada mós be atensaun joven sira seluk. Antes mai to'o 12 de novembro 91, imi presiza hatene katak iha sidade Dili ne'e mosu asoens lubuk ida. Por ezemplu, asoens iha João Monjo, manifestasaun loron tolu iha Dili laran, ne'e, iha anu 90 nian, 17, 18, 19. Depois, konsentrasaun joven sira iha Lecidere, iha ne'e mós asaun boot ida iha ne'ebá. Asaun sira seluk-seluk iha SMP Paulus, asaun iha eskola SMP Fatumeta, eskola iha São José, SMA São José, Externato. Entaun, depois de vizita Amu Papa nian, mosu asoens polítikas abertas oin-oin iha sidade Dili, envolve joven sira. Joven sira mak partisipa tebes iha asaun sira-ne'e, mak ida mak matebian Ateko. Entaun, asoens polítikas abertas juvenil nian iha sidade Dili, ikus mai lori ami hotu mai partisipa iha manifestasaun boot ida iha fatin ida. Depois ikus mai rebenta iha fatin ida-ne'e, semitériu Santa Cruz ne'e, ne'e mak sai husi Motael. Matebian mós mai hola parte iha asaun 12 de novembro, manifestasaun 12 de novembro, ne'ebé ami hotu hola parte iha ne'e, hetan tiroteius, tiru iha ne'e, husi militár Indonézia, ikus mai, sobrevivente 12 de novembro sira na'in-hitu, anu ne'e iha mós irmaun Oscar ne'e. Sira na'in-hitu iha anu de 1993, matebian ho nia kolega na'in-neen, sobrevivente 12 de novembro na'in-neen, halo asaun polítika aberta iha Jakarta, halai tama iha Embaixada Suédia ho Finlándia. Entretantu, tuir informasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post asesu katak, sobrevivente Komité 12 de Novembru, Mateus Brito, hetan moras durante tinan naruk nia laran, tanba sofre husi kilat musan ne'ebé iha nia isin, bainhira hetan tiru iha loron 12 fulan Novembru tinan 1991. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Iha ami. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.